Wel, mae'r cyrcwlwm newydd mae wedi greu ar gyfer disgyblion. A dwi'n meddwl un o'r pethau efallai da ni ddim yn ystyried bob tro ydy mae'n gynnu ni gyfle yma rwan i wneud y cyrcwlwm yn fwy diddorol, yn fwy ymarferol a hefyd rhoi mwy o hyblygrwydd i athrawon a dweud y gwir, i gynllunio. I gynllunio hefyd rhywbeth sy'n addas i'r lleol ac yn gweithio allan o'r lleol i'r cenedlaethol ac i'r rhyng cenedlaethol hefyd. Felly, dwi'n gweld gwerth yn y datblygiad yna o ran disgyblion yr ysgol, bod ni yn cychwyn yn y lleol efo diddordeb penodol, hanes Cymru, y Gymraeg ac yn y blaen mewn ardal fel hon yn bwysig iawn, ac yn gweithio allan yn naturiol ac yn paratoi disgyblion ar gyfer y dyfodol, nid yn unig ar gyfer Cymru, ond ar gyfer y byd mawr ehangach yn fanna hefyd. Dwi'n cytuno efo chi fanna. Dwi'n meddwl bod creu meysydd gwahanol yn lle pynciau ar wahân yn mynd i wneud disgyblion yn fwy cyffroes i fynd i'r dosbarth, er enghraifft fatha adran celfyddydau. Os ydych chi wedi bod yn gwneud drwy ddarn o gerddoriaeth yn y gwersi cerdd, ydych chi yna yn mynd ati wedyn i'r gwersi arlunio i wneud clawr neu i'r gerddoriaeth yna. Dwi'n meddwl bod hynna yn ennu cyffro y disgyblion, gan maen nhw wedi dechrau ar y prosiect yma, mae'n un pwnc, a maen nhw yn mynd i'r pwnc nesaf i wneud yr ail ran o'r prosiect yna. So dwi'n meddwl bod o'n mynd i ddenu fydd ddiddordebau disgyblion hefyd, ac yn lle bod nhw'n gorfod dewis un diddordeb penodol, pam dan mynd ymlaen i ddewis tygau y lefel A, maen nhw'n cael dewis maes, mae gen i'n ddiddordeb yn lle, jyst un pwnc penodol lle. Wel, fel aelod o'r cyngor sir lleol ac aelod o'r llywodraethwyr, mae'n bwysig bod unrhyw cwricwlwm hefo'i wreiddiau yn y gymuned yn dydi. Mae'n bwysig bod unrhyw cwricwlwm newydd yn sicrhau bod yr dyfodol, y pobl ifanc, hefo'r sgiliau i fod yn dinasyddion llawn o'r Gymru newydd. A da ni, fel ti'n gwybod, da ni wedi cael cyfle trwy fod yn ysgol arloesi hefyd i drafod hyn yn y corff llywodraethol. Ac wedi'i wedi mynd ar neges yn ôl, dwi'n cymryd, i'r awdurdod lleol hefyd ac yn trafod yn fanno. Do, da ni wedi cael cyflwyniad gan y Prif Athrawes a adborth da gan disgyblion ac athrawon am y cwricwlwm. O ran yr awdurdod lleol, mae'n bwysig bod ni'n cynnig cymorth i bob ysgol wrth i ni symud ymlaen efo'r cwricwlwm newydd. Fel llywodraethwyr newydd sy'n mynd i cychwyn dod â'r cwricwlwm yma i mewn, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod athrawon, aelodau'r llywodraethwyr yn gwrando ar barn y disgyblion o ran y cwrs cwricwlwm newydd yma, achos ar ddiwedd y dydd, ni sy'n mynd drwy'r cwricwlwm, ni sy'n dysgu'n y ffordd yma. So mae'n bwysig bod nhw'n gwrando i weld beth sydd yn gweithio a beth sydd efallai angen chydig bach o tweak i wneud o'n well, fel bod ni yn dysgu'n y ffordd gorau, ond hefyd yn dysgu pethau da ni angen i baratoi ni at y dyfodol lly.